Grunnstefna Pírata Borgararéttindi Píratar beita sér fyrir eflingu og verndun borgararéttindi. Útvíkkun borgararéttinda skal miða að styrkingu annarra réttinda. Standa þar vörð núverandi réttindi og gæta þess að þau séu ekki skert. Píratar telja borgararéttindi tilheyri einstaklingum og að réttur hvers og eins sé jafn sterkur. Borgararéttindi eru lögbundin réttindi einstaklingsins til þess að taka þátt í lýðræðislegu samfélagi. Til borgararéttinda telst meðal annars kosningaréttur, trúfrelsi, málfrelsi, prentfrelsi og rétturinn til þess að taka þátt í friðsamlegum mótmælum. Takmörkun á frelsi fólks til þess að tjá sig óásættanleg, nema til vernda borgararéttindum einstaklinga.